usondeze kwabakanye ukuba asithwale asisuse isono sabaninzi. Uyakuthi okwesibini ngaphandle kwesono abonakale kwabo bamlindileyo ezisa usindiso. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Malibonge igama lika Yesu. Amen. So Hebrews 9:28, so also after Christ was offered once to bear the sins of many, to those who eagerly await him, he will appear a second time, not to bear sin, but to bring salvation. Ungandifunde lapho ku NASBTO. Yes. So Christ also, having been offered once to bear the sin of many, will appear a second time for salvation without reference to sin, to those who eagerly await him. Without, benifuna ke kulo version sivela without reference to sin. Benifuna yandawo kwenzela ba isicacele engenanto yakwenza nesono. Imessage yami namhlanje ndizothi xa uYesu ebuya okwesibini. Amen. Ngoba uYesu bathandekayo uyabuya. Uthi ke xa ihlabele lomnye xa libuya ilibo lethu. Ngabe uzoba ready na? Xa uYesu ebuya okwesibini ngabe uzobe ready na? Abazalwane ibandla linexhala lokubuya kaYesu. Ndisikelelekile izolo masibuya emzimkhulu sixoxa kwathi qhe ngoJunia i-message eBhayibhelini aphezulu kwayo ndaqonda ukuba kuzongqinelwa lento endilungele ukuzoyishumayela ukubuya kaYesu okwesibili. Sinexhala ke bathandekayo siyoyika nyani njengengoma wonke umuntu uyazibuza uba kazi uba xa ibuya uYesu ndawube ndiready na? La mbuzo ufanelanga kubuzwa kubantu abasindisiwe. Ithi amen ke wena. Amen. La mbuzo ufanele ukubuzwa emvuselelweni kubantu abangasindiswanga ba ingabe xa ibuya uYesu uzawuba ready na? Impazamo. Bengicela sitsho sonke. Impazamo ukuba sibuza abantu abasindisiwe bazabe be ready na? Amen. Andazi noba ke ngoku sisavumelana noba kuthiwa please elaborate further. Abantu abasindisiwe bayoyika. Iculo esingase silicule ngoku sigoduke mayela nokubuya kaYesu lele lithi xa evela siyamujebula nje
Awuthandaze machezi ngishumayo. Glory, glory. Siyabonga Thixo wethu namandla. Siyabonga Thixo lethu, siyabonga Nkosi. Lungile Thixo wethu namandla. Ulungile wena wedwa. Thixo wethu ongcwele. Kumnandi inhliziyo lethu, kumnandi ukukholwa. Kumnandi ukwazana nawe. Kwixesha lokugqibela sibonga ukwazi ukuthi wena unathi imihla yonke. Siyabulela Thixo wethu namandla. Siyabonga Nkosi. Siyakudumisa. Thixo wethu ongcwele. Siyabonga Thixo wethu. Baba sikhulekela izwi lakho. Thixo wethu namandla. Lakutyhila izwi lakho wena Nkosi. Masikuve Thixo wethu ongcwele. Sithe Nkosi. Sibona nohlobo lonke. Siyabonga Nkosi, thatha udumo lonke in Jesus name. Imeko sikuyo imeko yovuyo. Akuyiyo imeko yoboyika. Ngoba ngoku silibandla siyoyika. Bakazuba xa ebuya sawube siredina. Tithi le ngoma ethi uYesu uyabuya, ngabe uma ebuya uzawuthi uzakufumana mayibuya, ingabe uzokuready. Ingoma semvuselweni le akuyo yethu kodwa siyenze yethu. Kangumuntu ocule yangoma uyicule ezihlola. Bakazi uba uzawufika Thixo ndiredina. Aya kahloli kumnandi bokuba kazi uba Thixo uyobuya nini ndide ndiyobona.
enkazimulweni sonke soyika kuba elona lo uyosale ebambe iBhayibheli abanye bemkile. Malibonke igama lenkosi. Ngoko ndizonikhuthaza baxa uYesu ebuya okwesibini akezeli kwanto edibaniselene nesono. Akchomna. Choma hepha. And ndiyithachile le ndawo last conference ndizidlulela nje. Yabona lo Yesu esimlindile thina. Asilindanga hoho. Asilindanga sigebenga. Kodwa silinde umuntu oyosibeka ekuphumleni lodge. Awunasizathu soba xa usindisiwe ube nexhala lokubuya kukaYesu. Amen. Awunaso. Because it is Bible to those who eagerly yayivala simlinde ngolangazelelo, simlinde ngomdla, ngoba asilindanga umuntu ekuthiwa usezulwini phese uYesu nathi ngomoya apha. Nathi ngomoya sinoYesu le ezulwini. Unexhala lantoni ke ngoku? Ngoba kaloku wena already ukuKristu. uYesu xa ebuya, haleluya, ubuyela ukuzolanda abakhe. Then njengoba ezolanda abakhe akuthethwa nangesinye isono. Why? Because ekuqhamkeni ekuzeni kwakhe okokuqala wagqiba ngesono wade wathini kugqityiwe. Baze ke ngokubonke abamamkelayo yagqitywa indaba yesono phakathi kwabo noThixo. Now xa sebuya ke ngokwesibini uzothatha bona. Amen. Yeah. Mayizukiswe. Uverse 27 siyamazi umnandi kakhulu kuba njengokuba kumiselwe uba abantu bafe kube kanye emveni koko bawubhekana nomgwebo. Amen. Kumiselwe ukuba abantu bafe kube kanjani kube kanye. Then emveni kokuba kufiwe abantu babhekana nantoni nomgwebo. Kodwa ke ngabe sethu 28 emveni ke ngokuba uKristu enikelwe kwabakanye ngenxa yantoni yokuba athwale izono. Kuthiwa ke ngoku xa sebuya ke ngoku, my God, xa sebuya akazuza with reference, akazuza nento ephathelene nesono, uzawuza ngaphandle kwesono. Amen. Ukuzisa insindiso uzothonywa ngo ngeyiphi le nsindiso na ave sindisiwe already ewe kodwa kulapho ezoyisonga indaba yensindiso. Kulapho ngoku ezoyishwankathela, kulapho bathandekayo ngalamini sizawugqibelela. Ngo ikhona into engekenziwa kuthi. Ikhona into yebo nje kusindisiwe nje inye qha into eshotayo uba ube fit for heaven. Wonke xa ndithi wonke nditsho umzimba, nditsho umphefumlo, nditsho umoya. Amen. Ikhona lento xa evela yazi na lento ezawusitshebulisa, yazi lento ezawusidlobisa. Ube sizawuphila ngokoyika, soyika ukubuya kukaYesu. Amen. Siyayiphikisa la nto ethu Thixo akasiphangi umoya obugwala uba siphinde soyike. Noba singaqondi kodwa siyayiphikisa.
Ngubani owake walindela ukubuya komuntu ekhaya ebenexesha elide engekubani oyikayo xa kuthiwa uyeza ke ngokutata uyeza ke ngokumama ngaphandle komuntu omoshile thina simoshanga sisindisiwe simoshanga umuntu oyikayo ba uyabuya utata etown uyabuya uaunt noba ngubani ngumuntu ozaziyo umoshile. Now the question is umoshe ntoni ke wena njengusindisiwe? Ndizawuthi chu ndiyeke iBhayibhile izithethele. Nibambile le verse 29. Sithi uYesu xa ebuya okwesibini iyashiwa ithi uzawuvela. Amen. Uzawuvela engenanto ephathelene nantoni nesono kodwa ephathelene nosindiso. Gijima apha engqondweni iya kwi-Old Testament iya kwincwadi kaMateyu apha engqondweni. Elivangeli lombuso liyawushunyayelwa kude kube sekupheleni onyamezele kwade kwasekugqibeleni nguye oyawusindisa. Ikhona insindiso ezayo masitsho. Romans 8 verse 23 and 24. Ndifuna ukuthetha into ezininzi. Yes. Asiyo ke yodwa sisuka nathi banayo inhlahlela yomoya thina aba ke ngokwethu sincwine ngaphakathi kwethu silinde ukwenziwa onyana inkululeko yomzimba wethu ke leyo. Malibonke igama lenkosi. Uvesi bani lo? Qale kuverse 22 kwenzela uba singene kakuhle. Kuba siyazi ukuba yonke indalo iyancwina inenimba kunye nathi unangoku. Kunye nobani? Kunye nathi. Kodwa ndicela nimthande uPawulos bantakwethu. Uthi uPawulos kuba siyazi. Uyabona into ebethi banda yintoni? Kukungazi. Hayi ngoba ulwazi alukho. Ibandla lulucekisile ulwazi. Nalo ulwazi bathandekayo. But ibandla lilucekisile ulwazi. Nalo ulwazi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ibandla lilucekisile ulwazi. Lwathatha indlela zalo. Kodwa kule denomination koluhlelo siphila kanje. So sihlukile thina baBapentecoste kumaBaptist. Nathi maBaptist sihlukile kumaLuthela. Nathi maLuthela sihlukile kumaMethodist. Silibele kulo mdlalo ndaweni yoba sijonga uthini ulizwe. Thina malesisi sihlukile kuma-faith, thina ama-faith sihlukile kuma-assemblies, njalo njalo. And into ezahluka zizinto ezimiswe ngabantu. Ngoba uzawufika efaith ukuphethwe lencwadi. Uzofika assemblies ukuphethwe lencwadi. Kodwa itolikwa ngendlela ekumiswe ngayo ezo zinto zalapho. Amen. Ibe lapho ke ngokwinxaki. Njengoba indalo iyanqwina. Niyazibona ezi-tsunami? Niyazibona ezi-volcanoes? Hallelujah. Niyazibona ezi-floods? Indalo iyanqwina. Niyayibona le mililo, whatever you can think of, but indalo iyanqwina. Inqwinelwa nayo hlamvulwa. Because uyichaza kakuhle uNantsika uPetros uthi kuseza uzumlilo ozorenovate le ndalo ivuka indalo ibe kabutsha. Ndithi mina uPetros bathe bayenza inkulu eChurch of Christ
abantu Church of Christ baqula ipulo baqula uPetros ngokwedinga lakho thina silindele amazulu amatsha nomhlaba omtsha apho bumiyo ubulungisa ayanwabanga indalo ndithetha indalo inature iyancwina njengathi ya masihambe Asiyo ke yodwa. Yayomdalo yodwa. Yes. Sisuka nathi banayo inhlahlela yomoya. Ngoba na thina basindisiwe. Abantu abanenhlahlela yomoya ngabantu abanjani na abasindisiwe abane first fruit of the spirit. Uyabeva xa bekhula bathi oh what a foretaste of glory divine ngoba siyayiva incasa yasekhaya but asikayiva ngokupheleleyo asikayiva ngokupheleleyo but sinayo incasa yasekhaya sinayo kodwa even though sinayo lencasa kuyevakala khona into eshodayo masiyeke ke ukungayazi uba yintoni akushodanga ubungcwele ndiyazi uba nizawuthi hayi kusho uba sizilungise no hayi akushodanga kodwa ikhona into eshodayo qhubeka thina aba ke ngokwethu sincwine ngaphakathi kwethu silinde ukwenziwa onyana ewe inkululeko yomzimba wethu ke leyo haleluya singabonyana ngoku but sisalindile futhi ngoba ukunqina sikunqinayo silindile futhi ukwenziwa onyana inkululeko ke yaphi esemzimbeni haleluya amen kuba sasindiselwa ethembeni ke ithemba eliselibonwa asithemba kuba onke akubonayo umuntu angaba usakuthembelani na malibonke igama lenkosi ipoint endifuna uyibambe kakuhle yile silinde uba sikhululwe kulomzimba onqinayo haleluya silinde ukukhululwa awuthi ke siyicacise kabanzi 1 Corinthians 15 sibone lenkululeko lomzimba intoni kanti lesiyilindile kangaka lithi mina xa uYesu ebuya okwesibili 1 Corinthians 15 verse 51 sizawuthi stop ku verse 54 kwaba seKorinte bokuqala chapter 15 verse 51 malithethe izwi likaThixo yabonani ndinixelela imfihlelo okunene asiyikulala ukufa sonke ayihamba ngoba ndiva ngenzaba nomona maqhubeka kodwa siyakwenziwa ngakumbi sonke haleluya asiyulala bazalwane umuntu osindisiwe akaphumli xa ebhubhile uyalala impazamo basithe emntwini osindisiwe rest in peace befana sithi sleep in peace lala kodwa siyayitsho ngesintu sisibhida phaya esilungwini lala ngoxolo rest sleep in peace haleluya that is why what umuntu osindisiwe umuntu onjani na osindisiwe akaphumli akarest uyalala uthi Yesu xa ixelwa ngalamuntu enimaziyo wathi hayi umzalwane wethu uLazaro utheni ulele andithi nolungisa amangcwaba akhe yakubalisela nje amen yakubalisela khona into ezawenzeka xa uYesu ebuya uyibambile yokuqala akazi ukuzoxoxa ngezono akezelanga
kwasono sakho, ngoba isono somuntu osindisiwe asikho phansi kwegazi lika Yesu. Under the blood? No. Igazi lika Yesu lithatha isono somuntu lisisuse, alisigqumi. Kwi-Old Testament izono zaziphansi kwegazi, but umprofeti ogqibela kwi-Old Testament uxa ithetha ngoYesu, nansi imvana ethwala isuse. Uyazazi na mntu osindiswe ngoku uba izono zakho zisusiwe. Kususwe neso zawusenza ngomso, neso zawusenza next day, because Jesus paid it once and for all. He paid it all. Amen. Kodwa ungabe Yesu siwe baba menyawo, Yesu siwe amehlo wami ame kutshonini, but angiyazi lento eniyiculayo, aniyiqondi. Uthemba usethe zisusiwe aphinda athi ungumoni, sethe amehlo akhe avulekile ngoba umthwalo bekuthiwe uzothwala asuse. Into endizayikhuthaza kule ncawe kukucingisisa. Cingisisa. Glory. Yenza njani? Cingisisa. Akho kwazono ayenthethe na nazono zingaphansi kwegazi. Ayena. Ezami izono zisuswe kum njengenhlukano yempumalanga nentshonalanga. So, ngale mini ngisindiswa ndandikhululwa esonweni. Ngeke ngiphinde nihlangane naso ngoba zihlukaniswe njengenhlukano yempumalanga. Uyaliva ucilo njengenhlukano yempumalanga nentshonalanga zikudeli. Ungabi confused, nditsho zona ezi zalonyaka ozayo, nditsho ezi zasemalanga ozawuzenza still zile, because Jesus paid it all to him I owe. Andiyeke ke la ngoma ngoba khasiyiphothize, kodwa Jesus paid it all. Kusekutheni bazalwane kugqityiwe nyani eCalvary mayelana ntoni nesono, okanye bekusezawugqityezelwa. Kodwa ngoku into esele ngoku. Ubukuvesi bani mama yenkosi yami? Ubukuvesi bani? Sizongena 52 da. All right, count it. Ngesiquphe, ngephanyazo, Ewe. ngexilongo lokugqibela. Yeah. Kuba liyakulila ixilongo. Yo. Bavuke abafileyo. Hallelujah. Bengenabonakala. Bengena ntoni? Bengenabonakala. Bavuke abafileyo bengenabonakala. Yes. Senziwe ngakumbi ke thina ke ngoku esawube sisaphila ngelo xesha siguqulwe. Ewe qhubeka mama. Ndithi mama kancinci ndifuna ukunixelela uba xa uYesu ebuya ngeke into ayibuyelayo kuzawenzekani. Ube somxelela uba le nto ethethwa iBhayibhile yinto enokwenza hoyike ke ngokubuya kwaYesu, ngoba mna ndilinde ukubuya kwaYesu so that ndingaphinde ndithi ndikhathele. Amen. Ndingaphinde ndithi ndinomkhuhlane. Yeah. Amen. Ndingaphinde ndithi ndilimited. Ndingami estopini ndilinde imoto. Hayi ndinikweletere. Uba ndicinga uba sezulu at a speed of a thought,
Uma ngeke ndacinga ukuba sendaweni ethile ndizawuba lapho ngelo xesha ndicinga ngalo. That is why bathi besaxoxa besoyika bevalelene beva kunomuntu othethe emveni kwabo wathi uxolo malube nani kodwa utshixiwe. Lo mzimba sizawunikwa awuvalelwa ndonga. Sawunikwa inqaba yomzimba engavalelwa ndonga. Bendinokucela Thixo ezulwini uzawubunje. Abamathimba ezulwini sobe simhlophe sinempilo no. Kuthiwa njengoba uYesu enjalo siyawufana naye. Mjongo uYesu xa evuka engcwabeni wayenjani? Wayengula Yesu owaziwayo qha ngembetha amandla. Engasambathanga igazi. Igazi alisasebenzi ngosekusebenza umoya kuphela. That's why evela ngene. Bathi besathi akekho. Into yokoyikiwa le. Lento ninanibukela kwi-movies. Usazi futhi uba ndiyaqhathwa. But phaya awuzuqhathwa. Ubucinga eKapa ngoku, awubucingana neBhanoyi, awubucingana naNtontoni uvela ube seKapa. Iyoyikisa lo. Ungoyika ukulinda into njalo. Uzobe ungagibela ihashe ugibela ihashe wonke leminyaka kubekho umuntu ozakunika isithuthuthi uthi ndiyoyika lo muntu ondizisela isithuthuthi. Kazi uzawufika njani? Ngaphandle uba awumazi lo muntu ozayo uzowenzani. Yiyo lento sizawoyika because sicinga uba uzodila nezono. Wagqiba ngezono. John 19:30. It is finished. In English, it is paid in full. Amen. Skweleti. Ubusindi singathi uyakweleta kodwa wabhadalelwa lasulwa ityala. Hayi langamiswa lasulwa ityala. Ngokubhekana ngqo nalo muntu omkweleta una stress ngoba ityala lisuliwe. Hayi kodwa ngeke. Masiye kuba kumele oku konakalayo ukwambatha ukungonakali. Ile mizimba ke leyo bathandekayo. Kumele oku konakalayo kwambathe ukungonakali. Ewe. Noku kufayo ukwambatha ukungafi. Bengicela ukubuza kokupho kufayo ayingomzimba. Because everybody should xa efa umoya uphindela kumnikazi wawo. Umoya kazi. Umphefumulo ufi uphindela kumnikazi wawo. Sisale nento apha esibiza ngoba ngubani? Ngumfi. Kuthiwa umfi kuzimini ezawumbatha ukungafi. Andani bani yayiva neBhayibheli kwanze nathi aniva mna. Yebothandelayo ma. Asizawuvuleka amangcwaba. Sizawuvuleka amangcwaba. Baphuma otatomkhulu uMatana. Ziphume ingqwele zasezulwini. Wonke umuntu ayisindisiwe aphume. But ngokuphuma akasenagazi. Sekuphuma umuntu olawulwa ngumoya. But ngoku sisayipractice la nto kuthiwa sihamba ngantoni thina ngomoya. Sikumoya. Ngela xesha uzokuziva uzokuyiva le. Amen Jesus. Hayi ngeke anindiva nina bathandekayo yazi. Sendayibamba nje ukukholweni. Yes. Xa ke oku konakalayo kuthe kwambatha ukungonakali. Yo. Noku kufayo kuthe kwambatha ukungafi. Ngumzimba lowo. Ewe. Liyakwandula ukwenzeka ilizwi elibhaliweyo lokuthi ukufa kufincelwe eloyisweni. Ukufa ivesi lezi ivesi ezifike sizisho xa siyongcwaba abantu akuyokungcwaba le vesi yokuvusa umuntu le. Hey. Amen.
gcwaliseke ngokuvisa uba ukufa kwenziwe na uginywe luloyiso. Mandithi ke ukwenzela uba ndingathethi into ezininzi ezizawuze zixake. Into esele ngokukuwe njengobusindisiwe, yabona? Esele uba ihlangulwe, esele uba isindiswe ngokupheleleyo umzimba. Ngeke ufumane eBhayibhelini, ndiyaphinda, ngeke ufumane eBhayibhelini kuthiwa kusenesitishi esizoyoma kuso apho kuguqulwa khona ntoni kanene umoya, apho kuguqulwa ntoni kanene umphefumulo wenziwe kumila kumbi. Leyo uguqula umoya nomphefumulo yenziwe ngalamini usindiswa, ngalamini wenziwa indalo entsha. Nawe wazi kahle uba ngalamini usindiswa kwakhanya. Amen. Uyayazi lo umuntu andisobole ke ngomuntu wakwamamkelo Yesu, uwazi kabuhle uba kwakunjani ngalamini. Waziva engazi nevesi uba kunevesi ethi akuba umuntu eKristu Yesu usisidalwa esitsha. Wayiva le nto bathini ndamtsha. Wathi xa umamela kuwe ngalamini ugqiba kusindiswa, yonke into ubukade uyiyo. Andithethi ngosoqhubeka, but ndithi ngalamini ugqiba kusindiswa weva wena yonke into ubukade uyiyo awuseyiyo. Amen. Asikhale sisinga. Yonke into ubukade uyiyo. Ndithanda umuntu osindisiwe ngayo. Weva kabuhle awuseyiyo. Futhi weva bathini Nkosi yami yonke into endiyiyo ngaphakathi intsha. And awukwazi ukuyifanisa nayiphi na into entsha owake waba nayo. Funa nasilinde uYesu unyanisile lo othi xa evela sizawudloba. Amen. Xa evela siyawutshekula njengamathole. Glory. Kodwa xa enjani silindena ke. And asimlinda sumlinda uYesu soyika. Simlinda ngovuyo. Amen. Simlinda ngolangazelelo. Ngoba kuthi akazuza ejaji. Xa izolanda thina kuthethwa ngesono. Kuthethwa ngalandawo ibishota kuphela umzimba uguqulwe. Utsho wembathe nawe inkazimlo ngokupheleleyo emzimbeni. Glory. Amen. Glory be to Jesus. Amen. Hallelujah. I want to put Tito. At least nobody ngaphela ixesha lifikile kuTito. Tito chapter 2 verse 13. Chapter ke siyithanda kakhulu ke le uTito kule cawa. Titus. Kutheni umngengo Titus verse 13. Hallelujah. Amen. Yes. Silinde ithemba elinoyolo nembonakalo yobuqaqawuli boThixo omkhulu, umsindisi wethu uYesu Kristu. Hayibo. Silinde ntoni? Ithemba elinoyolo nembonakalo yobuqaqawuli boThixo omkhulu, uYesu Kristu. Umsindisi. Into eniyibona kule verse. Oh, Yesu. exactly. Lo Yesu othetha ngaye, othandaza, ohamba naye, omamkele, ithi iBhayibheli nguThixo. uYesu. Ngaphandle ngokweclaims zikaYesu. Sekuthetha umoya engcwele ngesicelo uba ngubani lo. NguThixo ngakanani omkhulu. Glory. NguThixo omkhulu. Umsindisi wethu.
Jesus Christ. Niyayiva into esiyilindile bathandekayo. Asilindanga ihoho. Asilindanga ijaji. Kodwa silinde uThixo omkhulu. Ayi, khona lento ethemba ndikuyathethwa phezulu. Kuthiwa ithemba lento? Ithemba elinoyolo. Hey, ithemba elinoyolo. Hallelujah. Silinde ngovuyo. Hallelujah. Silinde ngovuyo. Silinde sonwabile. Silinde simnandi. Ungaphinde undivumele xa ndithi lungisa indaba yakho kuYesu Yesu. Because indaba yakho yalungiswa eCalvary. Wena wayilungisa ngokwamkela uYesu. Linda ke ngoku. Andazi noma niyandivana. Glory. Hallelujah. Niyandika bathandekayo. Linda ngovuyo. Ngoba silinde ithemba. uYesu lithemba. Ave betsho nabantu abakholwayo bathi uYesu li. Hallelujah. Yilento ethu ngcendweni noba siyahlutshwa noba sidelelwa kodwa niyezi ilanga lethu. Amen. Leli ebazali siseza ubabhida. Siseza ubabhida. Babhideka uYesu wayenza uYesu la. Hayi ngithi uYesu wayenza lento. Akaze uqala ngathi wake wayenza uYesu lento. Khona indoda yalenga eCalvary. Yakhala kakhulu ngenkeshilenge yanqina kakhulu. Yakhwaza. Akakhwaza umuntu osezinhlungwini kodwa yakhwaza le. Yeah. Kuthi ngexa ikhwaza. Wow! Kwazama umhlaba. Aqhephuka manje. Lafipha ilanga. Kwanenkwenkwezi. Kulungile ke. Msiyambona nothi ngempela lo. Uthini ngalethi nabasemangcwabeni abavuleke. Baphuma basemangcwabeni. Badabula izitrato zaseJerusalem before bayezulwini. Baqale babonwa before bayezulwini. Ngamthathi kancinci uYesu. He is a great God. Amen. Glory. Linda ngovuyo. Linda ngovuyo. Wonke umuntu ebesoyika ukubuya kukaYesu ngoba kuthiwa uzawufika uYesu usalibele ukuhleba. Thina ke sihleba dethi sinexhala. Uyawufika usazika ba afike uYesu kuthi uzawusala. Kuthi kuthiwa Satan uzawusala Satan. Uzawusala. Uyazi uYesu ke ngoba uYesu uyamazi umuntu uhlele ngabhadla azithulele nje uYesu wathi kodwa ngenye imini ngizawubakhulu abantu abazi abazusala ngoba when I come for the second time I will come with no reference to sin because I have paid it all. Uyabona umuntu okubhadalele akukhathaliseki nokungathi xa ufika bathi abantu uyamazi lo wenzele nale umuntu okubhadalele uyakwazi ba unatyala. Kodwa bathandekayo ndithi umuntu okubhadalele uyakwazi ba awunatyala noba ngafika bephethe i-records zabo uyazi lo bhadele yena une-record ethi paid in full. Cela singoyiki ukubuya kukaYesu. Into kunayo nje xa evela siyawutshekula nje ngamathole. Glory. Siyawutsheka. Ubani okalibona ithole? Bani okalibona ithole?
liya ngapha ngoba lokho nini ubuyile edlelweni lizoncanca bani okalibona ithole uba ukalibona ithola ngofuna ku YouTube bathini ngethole qala ukulibona xa ulibukele yasibake kuyoba more than this. Kubani okabona umntwana omncinci umkusana xa luvuka izwi likanina evele edolophini nobe evele next door alazi noma luthini so manje ubona nje ngekarati so ubona nje ngekarati sizawuba nje sinjalo ke. Hallelujah. Hallelujah. Yo. Amen. Naniya kuyazi inyaniso yaye inyaniso yawunikhulula uyazi inyaniso uyabuya Yesu ungazihlambululi mzala fike uYesu usemaranta afike uYesu esasizitsho ndithi naxa ebuya uYesu azizoxoxa ngezono zakho kodwa uzoxoxa ngomzimba wakho awenza uqibelele sizotransferwa ngelo xesha yo sizothwa ke siyongena nathi kulaa ndawo ekudala saba kuyo ngomoya sithi sibe kuyo ngenyama. Amen. Hayi kodwa bazalwane senzelwe inceba. Amen. Mandivale lemizuzu esela. Zininzi indlela zomthetho ekuthiwa masilinde ngazo Yesu. Amen. Into ebesixoxa ngayo izolo nami sezingitshilo nayizo kuba ndisezoyijongisisa kakuhle kandi ijonge ngalendlela zezantombi ezilishumi ezingabi ukuthiwa zazilindile zabe sezozela zalala ukuthiwa ithi iBhayibheli into ebangibazozele umyeni waba ngathi wadileya walibazisa ukufika kunini kwathi uYesu yenza walibazisa ukufika hayi wacaba okay sawumlinda kodwa hayi ke safika isiqhwaga balala kuthiwa phakathi ebusuku yevakala i-loudspeaker ithi nanku umyeni ngoba nathi sawuva ngexilongo ixilongo selizokhala bakithi ixilongo selizokhala selizawukhala okay kuthiwa ngoxa efika umyeni ndiyabona uba ke kwavulwa ke wangena siyasazi isitori but ndiqala ukusiphinda nje ngoba sivele ngenye indlela. Then xa sefika uYesu umyeni ufika phakathi endlini kwabasisa bayi-5 nosisa bangafikane khona bayi-10 5 bahlakaniphile 5 bazizithenge la 5 bahlakaniphile 5 bazizithenge hamba uye ku-chapter 7 ohlakaniphileyo uthi xa iliva ilizwi uyemba tshona ezantsi ayofika kwi-7 ayivanga loo nto ohlakaniphileyo umuntu olumkile xa esakha indlu ufika elityeni and that rock is Jesus. Omnye ubeka nje phezu kwesanti indlu yakhe ikhawuleze ibe ngathi iphelile noko. Alright then uthatha xa sefika kuyacaca uba nje befika kumnyama funeka ulayitiwe balayita abanye zalayita ezabo izibane xa betha abanye baye balala izibane zabo zinjani na zingena parafini kwangona beyesiphaza ngo12 ebusuku ngexesha bephuma ithi yakho iBhayibheli neyam bafana. What does that tell us? Bonke aba abangena parafini ngabantu abangasindiswanga
aba baneparafini ngabantu abasindiswa ngoba iparafini ngumoya wengcwele, ioli is the holy. Suba nexhala lokuzawusala kodwa umoya ingcwele umva nanku apha kuwe. Uyikani wena umntwana kaThixo, wena kodwa niyakhululeka. Suba nexhala kunini satsho sithusana nani, nathi sothukile ngokwethu. Hey, ingxaki le ubuya balota kaze uyobuya siredina sitsho sithe silini. Are you ready for it? But sikhothe la ndawo ethi don't wait for tomorrow. Vele ubone uba i-altar call ke. Don't wait for tomorrow to change your mind, because Jesus, to change your mind, ukuguqula ingqondo, to change, ukutshintsha ingqondo, ukuguquka insindiso leyo, because Jesus may come any day. Ayikodwa bazalwane. Okay mandizame bendithe kuyiwa kanditsho ya joke ngoku ngoba se-Efeso 5. Abase-Efeso 5 khawundiphe phaya uverse 25 kodwa pho ndiyabona nda uverse 27. Ukuze alingcwalise. Hayi qala verse 25. Nina madoda bathandeni abafazi benu. Yo inento wenza lanto yo inoba yatsha amadoda ngaphezulu basafa. Itshintshile ke ngoku imessage. Ndisekubuyeni ukabani kaYesu sibili. Nina madoda bathandeni obani Abafazi benu. Qhubeka. Njengokuba naye uKristu walithandayo ibandla. Yebo. Wazinikela ngenxa yalo. Hayibo, qhubeka. Ukuze alingcwalise. Elihlambulule ngokuhlamba kwamanzi ngelizwi. Yes. Ukuze alimise phambi kwakhe. Linobuqaqaqa. Limiswe ngubani? Nguye. Hallelujah. Andazi noba niyayifiyela le ndawo. Elibandla elifunwa nguYesu lizawumiswa nguYesu phambi kwakhe. Hallelujah. Thazi nokuYesu niyamazi ndithe uJesus is a great God. Lo muntu ozawumisa elibandla phambi kwakhe ngumuntu olihlawuleyo. Masi. Leli bandla elingenabala. Yo. Elingenamibimbi. Ewe. Nanye into enjalo. Ukuze libe ngcwele lingabi nasiphako. Emehlweni kaYesu ibandla linje. This is not what Jesus is going to do. Yeah. This is what Jesus has done. Yes. Level ayikho prescriptive, descriptive. Sichazelwa ubume bebandla. This is how you are in the eyes of Jesus. Hallelujah. Sure. Hallelujah. Hallelujah. Angeke manje. uYesu uyazenzela lento. Zininzi indlela zokulinda uYesu. Uba ngeke ume phambi kaYesu ngoba ngeke qoqa zonke izono umzalwane, zonke izono kubhulula zonke izono, zihlambule emzalwane, ngeke nesinye ngoba yilonto ke sigadene nesinye. Bende ubuza ndikubuza uthini ngezozilibele? Uzawuzithini uYesu esizono ozenzile wazilibala? Ngeke uthi ulibala ifoni yakho uba uyibekephi ucinga uzawukwazi ukukhumbula zonke izono. Funa ukubonisa na iBhayibheli nasiyeke icaba. Ngeke uthi ulibala ifoni, ulibala ipeni uyifake apha, ufuna ipeni awazi ba uyibekephi. Ucinga ngokwena une-capacity, une-capability yokukhumbula zonke izono zenzile.
Because if nesizivume sonke one by one, uthini ngezo zozilibala? Uyazibona uba uye ezulwini? Uthini unzela? Uthini? Jonga into uYesu ayenzile. One, ulifele ibandla walihlawulela. Ulithandile wazinikela yena endaweni yalo. Walingcwelisa. Hayi akuxakena xa ufika ukungcweliswa akunanto yokwenza nento yenzayo nongayenzi. Kunento yokwenza nendawo kuyo. Ukungcweliswa kukuhlukaniselwa bucala for injongo kaThixo, being set apart for God's purpose. Nako ukuthina ukungcweliswa. Xa ungcwelisiwe ngokwena sowungumkhethwa, nizawundiva ke ngoku. Kuthiwa sebebuthwa abakhethwa bengeniswe ekhaya. Abakhethwa ke ngabangcwelisiwe. Angofunda iBhayibhile yakho wembe uyojonga ngoba le Bhayibhile ibhalwe ngesiGrike. Xa kuthiwa sanctify, kuthiwa set apart, uhlukanisiwe. Ubekwe bucala wena, ubekelwe injongo kaThixo. Kuthiwa ke ngoku ukuze alingcwelise, then number 2 kuthiwa alihlambulule. Kuyesu wenza lento, alithini ibandla, alihlambulule ngamanzi awelizwi. Ongayiqondi le verse ithetha ukuthini, agijime aye ngengqondo, agijime aye emazwini kaYesu. Ngoba kuthetha uPawulos apha exelelwa nguYesu, makuyiwe emazwini kaYesu, nina ke senihlambulukile ngenxa yamazwi ediwathethe kulo. Into ehlambululayo lilizwi ngoba lingamanzi. Yilento funeka ungalitheli ilizwi ngoba yikho indlela ozawuhlanjululwa ngayo. So ngokuYesu usibona sihlambulukile ngenxa yezwi namazwi awathethe ukuthi afika sihambe. Bengicela ukukubuza, ever since ndiqalile ukushumayela, awuva nangokwenu uba uyahlanjululwa? Awiva wena loo nto ngoku? Uthini ngezinto ziva zisuluka, bazisusa ukuthetha kwam? No, zisuswa lilizwi ngoba once lathethwa ilizwi likaThixo, haleluya, liyahlambulula. Amen. Yiloo nto ethi omnye sinelizwi likaThixo sinobomi ngalo. Leqile kwixesha lokushumayela. Amen. Amen. Senihlambulukile ngenxa yamazwi endiwathethe kuni. Amen. Amen. Ningcwelisiwe. That means ngoku uYesu yabathatha bakhe ababeke esibayeni esithile. Eso sibaya kuthiwa libandla. Bathatha uyabazi abantu abasebandleni. Andithethi cawe, uyabazi uYesu abantu abasebandleni lakhe. Ajoke ngokaqhubeke ahlambulule our daily walk. Ahlambulule ukuziphatha kwethu nokucinga kwethu kucontrolwa lilizwi ke ngoku. Nanso lento esihlambula. Xa kuthiwa renew your mind. Xa kuthiwa hlaziya ingqondo, ngeke ihlaziyeke nje ngobuciko babantu. Funeka ilizwi likaThixo elizawuthi namhlanje kuwe, yeka ukoyika ukubuya kwam ngoba xa ndibuya andibuyeli indaba yazona, ndibuyela ukuzogqibezela ukusindiswa kwakho. Angeke ingawenzi loo nto uhlambuluke. At verse 27, in order. This time let's close us in order ukuze libe ngcwele, ukuba ngcwele is to be entirely different. Lahluke.
sona ukuthiwa singabangcwele singabahlukile phakathi ebantwini bebaninzi kunabantu abahlukile awahluki ngezinto zenzayo nongazenzi uyahluka ngokuqonda kuqala uba ndingcweliswe kanjani. Amen. Uthi 1 Corinthians 6 verse 9 if not 10 naninjalo benjalo abanye phakathi kwenu kodwa senangcweliswa senahlanjwa senalungisiswa ngegazi levana nangomoya oyingcwele. Masibuyeleni kwimana bathandekayo. Masibuyeleni ezwini ukuze babe ngcwele bahluke bangabi nasiphako babe blameless. Akuyonto le prescriptive, akuyonto le kuthiwa izawenziwa okanye kufuneka yenze into eyenzekile. ElikaKristu ibandla lihlukile, ElikaKristu ibandla li-separated from others, ElikaKristu ibandla alinasiphako. Glory. Hallelujah. Uthomya phazama mntana kwena ingathi iziphako zingaka nangondi ndiba ucinga kanjeya nangondi endathi pha that is why kuneswi elihamba nawe daily ukuhlambulula manje. Sobolisa. Ungisokoliselana. Ungisokoliselana. Yeah. Glory. Amen. Glory. Amen. So xa ibuye uYesu sawuthekula njengamathole ngoba siyaphuma kwezinhlungu zalomzimba. Siyaphuma kwezinhlupheko. Ake ngathi kuwe ngenye imini xa ulimba uqalekiswana. But umhlaba is against wena. Because umntwana kabani na? Kathi umuntu uziqu zingaphi? Zintathu unomoya. Umoya ilento econnecta noThixo. Umuntu nomphefumulo. Umphefumulo ilento econnecta nomzimba. Into eyenzwa ngumzimba iphuma emphefumulweni. Umuntu nomzimba, umzimba ilento econnecta nehlabathi. So yonke into eyenzeka emzimbeni isuka ehlabathini against wena. You must know that. Amen. Ngajobhadala imali uqalekisiwe. Uqalekiswana is the earth against you. So iqonda uba siyanqina kulomzimba. Sinqinela ngoba xa iva kuthiwa umhlaba kanye nathi sinqinela into enye. So xa sowuguquliwe umhlaba wa renovate nathi sa renovate wasenziwa kumila kumbi ngeke siphinde sibe nantshaba. Ngesiphinde sigule, ngesiphinde silambe. That is why kuthiwa abaleni abalambi abasomi abathini abaseli. Oh, hallelujah. Hallelujah. Awuye kungubani oyikhalayo lo mini ifike ngo. That is why incwadi yanto esambulo ithi Maranatha. Incwadi esikhilelo ifaka uMaranatha meaning come Lord Jesus. Siyakhala sithi come Lord. Ngoba sinakhala lokuza kwakhe asimkweleti ngoba wasibhadalela yonke into esasiyikwelethisa. Mamela lapha asikweleti even noSathane. Ayikho into umuntu ayikweleta uSathane. Into ekwelethwa ngumuntu uThixo. That is why ngoba nguThixo wenza iplan yoba bhatalele umuntu ityala ngeke akwazi ukulibhatala kuye. Wow. Sibethele inkosi yethu izandla. Masine ngenyawo sibonge inkosi yethu. Lungile twala lapha kade.